La banquette est verte. Bah comment est-elle arrivée? Vous avez le choix, elle ou elle. Vous avez un choix à faire. Très bon choix. Ça, c'est un Raptor 600. Très bonne arme. Made in Russie. 5 mm. L'arme pèse 500 grammes. Très bon poids. Discret. Très bonne arme. Il y en a pour 3000 €. Bien, elle est à vous. Bonjour mon ami, qu'est-ce que tu veux? J'ai tout ce qu'il te faut ici, c'est pas cher, j'ai tout ce qu'il faut, regarde. Il faudrait quelque chose de sensible. Ah, vous tombez bien mon petit monsieur, j'ai tout ce qu'il vous faut. Ah, ça c'est parfait pour vous, très offensif. Pas besoin de recharger, ça marche à pile. C'est très violent. Conseil, ne pas l'utiliser sur les amis. Attention, évitez pour les femmes enceintes, les enfants de 18 mois. Attention, c'est très nocif, très violent. Baston, c'est 500 $. Je n'ai pas 500 $, mais j'ai une gomme marrante et un stylo papillon. Ça le fera? Ah, la petite de marcher avec vous, mon ami. Voilà, oh, c'est là. Suivez beaucoup les gens. Bien chance. What? Thanks, Parker. Thanks. I'm giving you a night call. Tell you how I feel. On fait ça à l'ancienne. Ok. Je trouve les petits êtres bleus. Viens au pays. On avait dit pas les vêtements. Viens au pays, Oh, je suis un rebelle. jamais très loin. Tu verras.
Ok mon gars, j'étais retrouvé. C'est quoi le problème? Le problème, c'est que mon client il est mort. À cause de la camelote que t'as vendue à ton client qui a tué mon client. La camelote, c'est Virtling. Moi je vends des bonnes armes. Mais là, le problème c'est que j'ai plus de clients à cause de toi. Ça va chier. Tu te bats avec une banane, tu te fous de ma gueule. Eh oui, mais il y a des avantages, hein. C'est qui va tirer le premier? C'est moi, ton Jack. C'est mon ami. Règle ça en homme. Some of those that work forces are the same that burn. Justified for wearing the badge and your chosen right. You're justified. Those that died for wearing the badge and your chosen right. Those who died are justified for wearing the badge and your chosen right. You're justified. Those who died for wearing the badge and your chosen right. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that